Constituency ya Kitutu Chache South Anthony Kibagendi tukolia lero nyarako bagakora umuroberi boko bwatoka Chibasari gochia ase aborokiwa abanyarakoba bakwerikia se umuroberi yebunge eyo ya Kitutu Chache South nigo yanyarakoba kwenyorera chishilingi chimilioni 50 nemo buna enchira eyemo yokweneke chibese chanyarekoba chigo konya aborokiwa abanyarakoba bakwerikia se umuroberi yomuroberi nyarakoba gukora gwabene na omochumbe oyasa nyarakoba gako bwatoka Chibasari chigo cha saborokiwa buna enchira eyemo yogo koro botutu kana bogo sieka emegwa ende yonsi yobukurumihira nyarakoba gekwane kigwase omoroberi oyo buna gutumanya omorikyo ito Dipon Hasanya Francis Aolo Omae biamono sana asante na gabe asetaro yomujumbe okitutu Chache South mheshimiwa Anton Kibagendi nigo rero anyara gucioria omurobelio bwokwenera Chibasari gochia saborokiwa amona baiboli rere twachake process yo kuruchi Chibasari ase abana inchi baito Basari style tokorwa bogitutu Chache South etokwa every individual echeki yaye iyo tokokora igerinde to reduce oboibi to reduce egento gekoro ku errors chirichigo chachiaba pengine se school osase committee ekerekolika chicheki kwanyora chinza chinde barikira abande batayo oseririe goike school kwanyora umwalimu gose baza terikolikera abande bari bare ase list ige round yeye elinde topunguze eliogi etwachagete kurukero monto bayewe cheki yae gotarira ebituo aho gati yabonye bururu raganga na Musocho St Patrick's nigo anyara kwenekia obwasioku bwokwenyorera Chibasari goika ebinyoro ime tuatemere goika abantange kabisa elinde abantu banyare konyora chicheki cyabo in good time buna abana bakoigora second term abana bagende ne chicheki school na bali chi university ne college chicheki cyabo bono twarosiri na bakonyara gochinyora elinde bachaka amatemu next week tokwira neri abana inchi mbiyamo na sengencho na baropare korra masikani bachire biya elinde toche kokore exercise yekamo unenchera jamoyogo sira chisemi imeye binyoro ni gabeke mirobeli emiya uchiasa barokiwa bonsi beligeta somurobeli yo korwa se secondary goikachi university konyora chivesa wanchereria gotayo anene mono asokonyora abana chintakana allocation ebuna tuakora abana chintakana etu abakanera full scholarship chintakana etu abakanera chivesa chonsi and then bali chi day school chira around this area etu abasiringi chiri busatu asengencho mwako mugima school fees igere around 11,000 gotu aruchiri busatu umugavana nere through mo MCA na acharwe chinde nke and then bono moibori ari nke bali boarding school ntu abarwerete basari ya 5,000 shillings arafu chinde na ende mbanyore kurwa somo MCA arafu chindo moibori aru ne chinde chigo to mune serikali bali chi tertiary colleges ne chi university bonsi etu ababegetamo etokuru Chibasari ya 7,000 shillings asa abana bakorete secondary bali chi college chinga kecho boigo ni gaborire abana gokoromukia ase chiskuru na boigo kubolia baiboli koba maiso asa abana babo abana babachire rusa egento tokubasaba abana batwara masikani abana besike naenda abana bamanye na masomo tali ekere bali school yo abana banyare kogendera gusoma nonye barenga egento kia muhimu gaki mubasa gweso ya samarwa mubasa gweso kwa madawa ya kulevya na pia tujaribu tuwache maneno ya hii maneno ya watoto kupata mimba kabla wamalize shule. Kwa hivyo nawaomba tafadhali mwesike elindo mwana ira ne school second term kale burungi abana ambao wasiende kwa madawa ya kulevya, mambo ya kukunywa pombe na hii mambo ambayo inaweza leta early pregnancy. Ginko reporteria egetaseni kia onambeya Mokiandizi TV kurwa sebunge ya Kitutu Chache South yuto kemeye county ya Kisii elitalia Dipon Hasanya.